obochori obora bogokorekana tariki ya 25 cy'umutinyo gatano narimo omwaka oyoiga nigo abarwaniriri bebirogo anana sekirgo kyobo director bagendeta gwesoke bene nabo igo kweyakera ekoko okwana oyokorigia ekerogo ekyo karwa ase factory ya Tombe Bwaso Chando Soro nigo aerera amonchereria yaberekago ikerania chinga kichobora ibwaye ase abagania kumoirania abisi boigo nigo aboria abaremi kwanike bunango chara bale abarai abaikerano naboigo kubaga gosekogania abaremi abo kwanike bunango rosia bale ekemeri kyabo gichaye arabona tubata bachori bali mutwaiga 28 omutinyo wiga iraberi tukuri chuma omwaka oyo bwa obuteneri bw'oburemi bw'echaye njebuna yomo bwa barwaniriri bekirweke onda dogoteba nga nimbwato report card nke igonda erese azengenjo kerana soete mwaka 2017 indi twachagite forms shigendereta seketidi kubwa mono echaye yetu yarekora chitundu bali mono amatuka mange bali mbaberora amatuka abera 3-4 bachandika mono lakini ekere banyete imani baganchora nabona rosti mangana yakabwenera abali mbeto bachaguru tundu bali bwangu iga noemba kabona igo muchando iyo noego kolekana sinse muchike chinke iyo ikero kingo kubori kora se factory ya Tombe T factory korwa se son 2 naonda deko kusaba bali mibane ba son 2 emba manyete twakora na barawegas naende ibona ariko basaba se chitarikeji komuranje banjole ekogera twarigere iri obulimi obuna bakogenda ibo butakire omuntu kubuikange naende urumulimi kamiri okorigereria amangano obulimi egera abakonye abamente chibesa egere chibakonye chomya abana school igo twakorire amangano obulimi bwaitu buya buranka gerete kochakera abo kero gochaka amangano chaya chakire korwe tundu bali buya ekwende factory ya se buya naende 20 mwaka 2018 twagajite factory ya Sombogo ere branch ya Tombe ikagereka usuya amangana aringe echaye gachaka kosombu buya igo bona barali baito amona bali baito nareko basabanga komuranje ekemerie kenakio ketigarete kurukwa green gold yani gento kerige gotoa ebesa buya tokurusia mugondo yatoa igoro siri chaye no buya naende mochore burai bwino buya senkoro ya usukiri ochore murai obuya ekogera namanyete naende no manyete na ikioga nitikurwa so murai wekere kwa mochorire twakorire amagana maya ase KTDA buna bono emete ntwagorete migondo gasimiku na kero kenda abande nye batwarire ebirange libi yawa mone migondo yaito yabalimi igo babone twairane baboria abalimi baito bamanya gukora amaonjuriria igo bono nje nari gusaba kumuranje abalimi bane baso ntu muto mayito bari torororo tukuburi igo nari ko mubeke report card yenubu yamurigere na inkikenderete ekere muchore mugayo ino na endora bakorerasi inji boas numurai na bire tested na korera singia asemore ane biparwa bya rikuru wa state factory chito ibona ene nte biparwa buya ngakiane nkoena na kire tundu bari koenda ya